Kalau ibu mencari minantu, pilihlah nan lai sumbayang. Kalau ibu mencari minantu, pilihlah nan lai sumbayang. Lai terangna. Aduh baka man kau sumbayang ulang duo minantu Iyo nak do batanyo sakete Allah. Jika manci minantu tu doko lai sumbayang ko indah. Nan batanyuan kini karajo PNS ko tindak. Kalau nyo majalah jadi guru Allah kalwa SK ko tonor. Tu na batanyuan kini. Kalau nyo manggale Allah bagai cek kadaya. Tu na batanyuan. Kalau nyo marantau ala tagak sungang alun. Atu nama tanyuan. Piko lai sumbayang indah Ndak ado tanyo-tanyo lah. Patui lah ala layan na ndak pandai mazan dan ndak pandai mambangan. Tapasu baca itu ang buku ndak labai kuna orang sia. Kadang kalau nala peka tuang budon, engku cucu ala layeku kece nenek. Tuba ali nak beberasi gai. Oh lain dak dongku, lain lancar-lancar je alhamdulillah, lain mugah rezeki Atu syukur nak kepada Allah. Syukur ya syukurku, tapi sampai kini alun bazanan lain do. Lah. Kalau engku dibawa ugang azan ke rumah bidan tu, dibawa ugang azan ke rumah sakit itu kan sanang banat Bana sanangnya pulau di surau azan di musaji azan Allah pagau suagoi azan nak do dapat setek lah dua orang. Pi di rumah bidan tu azan masaki tu azan sekali azan dia 50,000. Lah iya je nak orang 5 sehari baga baca ni. Aba amang ko takui ayah mazananyo. Sebab ya kan dituntut ada kami. Aba amang ko takui ayah mazananyo. Sebab nan pertama bana tu tidak pandai. Nan kadunya di dalam bacaan azan tadi, abang tadi, ada kalimat mengajak solat. Hayya 'alas salat. Atakah tu caranya papa? Koyo kabaran nak ya sudah ko sudah naik. Di lunak-lunakan suagu watun. Ko nak bagi gandangannya. Ay Allah salah. Kali pas yang anak tu dia mulia. Ko nak pandai bagana ada bagana lah ya. Makna itu. Oi anak kandung kolah gadang nanti sumbayang yo nak yo. Nan ditakui ane de ayah itu. Kok dibuat de Allah Taala nak ketik ko pandai mengecek beko. Allah Taala ko kan pandai membuat anak ketik mengecek. Aku dibeda Allah Taala nak ketik ko pandai mengecek beko. Hayya awak dah sudah bayang. Ayah nak bayang dah. Jadi itulah nan ditakui ane de ayah itu. Ba ada ayah di siko kiro-kiro tu. Indah nak kalau sagalo kita nan disiko alhamdulillah mancanya wajahnya tekaugang nan kamu sarubo je kasadoan ba. Amin ya rabbal alamin. Jadi baga sumbayang konan wajib dalam sehari dan semalam bapak-bapak ibu 5 kali dalam sehari dan semalam. Kadang-kadang dek karajo dunia sumbayang tinggal, dek urusan dunia Allah tinggal. De ulala lama karajo kalimi timingini mancari ladiang jo mancari sabi matwe jarum jo matwe pinjai latingi pulo sumbayang muga hanga de ulanga lama duduk di palanta menonton TV jo parabola mencari dunia dalam berita dari Jokowi lah sampai ke virus corona lah dingin pulo sumbayang de ulala lama lalu bakaruah dagi megau lah pindah ke dalam tabuah agi pagi salimui di tambuah ayam babu kuah jawi malang muah kiro agi lah jam 10
kedua lah tinggi pulo sumbayang so de ulala lama bakarajo di dapue mambe sujo mambe bubue mwe para gede jo mambe cindue la tinggi pulo sumbayang lo de ulala lama olahraga balagi-lagi jo bakaja-kaja main tenis jo main bola la tinggi pulo sumbayang de ulala lama jadi sopir oto dari Padang ke Padang Sago painu pagi pulangnya sanjo lah tinggi pulo babu kopua ikut seluruhnya di dunia ko bapak-bapak ibu-ibu dek karajo dunia sumbayang tinggal dek urusan dunia Allah tinggal ya ayyuhalladzina amanu la tulhikum amwalukum wala auladukum an zikrillah wahai segala orang yang beriman janganlah kamu lalai daripada mengi Allah dek karena mauri harta bando dek karena mauri anak cucu wa may yaf'al zalika orang yang memperbuat demikian faulaika humul khasirun ikulah orang yang paling merugi kita nak memilih untung nak memilih rugi aku iyo nak memilih untung mari sama-sama kita jangan pernah kita sampai meninggal sumbayang nan limo asa pakai kita tu